Nanglitum aphan pini nangkephan nangkok mate nanglitum aphan pini ladak nelitum along pen nangkachetong nangkok lake lalo. Nelitum kedamtang patumi het Jangmipo chiklo niphai 30 J.I. Kathar apharman kedamtang Kursenem aputhak chingki chingvang-i pon nangpu Karbi Recho kehang pon ateng pen kedam along, hadak kachingki kachethan along alanglilong kedun abangphu bangphi atum kaningje junodak theklongsi nelitum nanglitum aphan nanghanglo. Lasi ahokpet ilitum Karbi akhei atum aron ateng pensi chingsai nang, aron ateng pensi ilitum klem nang, aron ateng pensi ilitum dam nang pusi Karbi Recho ilitum aphan nanghanglo. Nangkehang ateng pen alanglitum pudamlo pulo tangte, alanglitum amonit chepon hup pen hadak, alanglitum amonit hadak plengsetsi kadokave hadak longri habe pen chenglok, rong asar pen chenglok, pinpo hadak kadokave pen chenglok, kadokave Recho aphan batkoksi hadak lam kanglit lam kangther alam ta alanglitum kaningje do. Nelitum karjudun long ateng pen neli dunde sita nelitum charjudun nodaklo. Nelitum aphan rong arak pen Karbi Recho atumsi nelitum aphan jiroi along nangpathe, habe atum aphan alanglitum aphan sipong rumar alanglitumsi nangkiphung. Nelitum aphan habe nangpaman. Nelitum aphan habe atumsi rong asar nangpaman. Nelitum Karbi akhei, Karbi atum lason aronsi kedam kedolo. Sitame pini arni rong arak dam pen, hadak rong arak along alangli J.I. Kathar sir pen chingki chingvai nangpu ilitum Karbi Recho kehai kehang along abangke, hadak abangke pini lason kalidet. Anuttin along alanglide pen kevang ateng alam ningje phlak, ningje phlak saide Karbi Recho aphan aman pipedet asonsi theklongsi neli nanglitum aphan pini nanghang nangkoklo. Lapen alanglitum kaningje kechokche pusi nelitum rong asar ahin pen ke nelitum pinremlo. J.I. Kathar alangli labangso alam kaningje pon abangke alanglitum chokche. Lapen alanglilong pen atoi ani atum kechokche pu nelitum jongdam dak un. Alanglitum lason ningje dam un-e. Nelitum pini arni Karbi akhei atum pini pen kali, puruk pen nelitum aron ajutang atengsi Karbi Recho aphan pathebon pensi nelitum vangbom. Bonta lasonsi pini nelitum habe atum aphan kapinkhat ateng, Mutiyar atum aphan kapinkhat ateng, Deuri atum aphan kapinkhat ateng, nelitum rong asar atum aphan nangkapinkhat ateng, aron ateng rong rup kadokave nelitum aphan bisar kedar nangji aron nangpi. Nelitum aron ateng pen bisar kedarlo. Nangli pulo ahokpet amuka pensi bisar nangji. Sitame ahokpet pen nangbisar nangji pu aron jongsi kedam pulo tangte Karbi Recho rong leroklo pulote nangli hala, nangli toi, nangli ni aphan ahokpet ke nangli lason abangke chethan nangji pulo. Karbi Recho lason ke Karbi Recho athengno ke netum ningjeno. La-an alam ke itum tan-ong pu than nangji apotlo. Lasi senem, labangso senem aron ajutang jubat nelitum kadokave chorki chophijo mate dak ke ilitum dhorom alam ta dam nangkoklo. Mane a-Christian atum bang adhorom do, bang chardomvetpo. Mane a-Honghari atum bang chardomvetpo. Mane a-Ronimi atum bang chardomvetpo. Sitame netum haladak ke labangso adhorom pu nelitum pudamde. Amuka alangli J.I. Kathar pini arni nelitum Karbi aron ajutang along ke 19 ke che-enno chedono pu alam aputhaksi kedam. Haladak pini arni achubisa mate kachingki kachethan chot. Belek belek hadak chingki nang chethan nang, nang pen ne itum kadokave alam vang nang pule hadak patumi neli kematha dam ateng te Karbi Recho ta akehai ta alangli kehang kalima pu neli pudam abang. Sitame Karbi Recho alam arjuje pinsi, Karbi Recho neli karjudun long ateng pulo tangte, dak ateng Karbi Recho ke lam anta ningje longledet ateng. Karbi Recho si kethelo bo. Pini arni Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CM, EM pen chenglok, MP, MLA pen chenglok, lake ilitum politics pen lake. Hala kali, ilitum Karbi akhei atum khei cherai nang, ahokpet pen Sixth Schedule aron cherai nang pulo tangte, recho aphan pathe nang pulote, tumi recho athikup ahem thikup kedam along kopi alam lo kaningje dam? Kopi alam lo Karbi recho aphan ador pipedet? Kopilo hadak habe aphan ador pipedet? Kopi pulo hadak patumi asenot amiji aphan ador pipedet? Ningduk alam, lasi nelitum rong asar atum pen, amei atum pen nelitum nanglitum aphan, lasi pini arni nanglitum pherangke atum aphan nangchopha-pon alam ke lalo. Alangli kechokche labangso abangke kadokave alanglilo atoi ani kachepon atum abang lam aningje chokche. Lasi nelitum alanglitum aphan penrem lo. Abang lason lo, alanglitum hadak kaningjevek atum, hadak kangton kangvek, kangthi kangvek atum, lapen ahem ketur tekang, lapen kahijuk tekang atum, J.I. Kathar atoi ani atum, pini pen abang bongjongsi labangso alam Karbi recho along alanglitum chingduk damde, mate alanglitum labangso alam chikubir damde pulo tangte, nelitum rong asar atum pen ke, mate rong arat atum pen ke nelitum akachesong abang tenene. Lasi pini pen abang bong alanglitum labangso abangke chingduk dam nangkokpo Karbi recho aphan. Lasi nelitum pen ke ahokpet lo, rong asar ahin atum pen ke nelitum ke alangli J.I. Kathar along atoi ani nangkedun atum an atum ke, lapen alangli chechini thaiji, J.I. Kathar along nangkedun atum komat masi hadak hem ketur ma, komat masi haladak pini arni kangton ma, kangthi ma, nelitum kadokave dak nep thai. Lasi alanglitum penap angbong, penapdik angbong jongsi alanglitum, nelitum non Karbi recho Karbi hong alangli along chingki damde, chethan damde pulo tangte, nelitum sodak pen alanglitum aphan nelitum chesongpo, lapen alanglitum aphan nelitum ingsai nangkokpo. Lasi alanglitum pini pen abang bongjongsi hala chingduk damde pulote, nelitum ke lake ahok alam lo, nelitum rong asar atum pen ke alangliphan, mate alanglitum atoi ani atum aphan ke nelitum lake nelitum chingki chingvai nangkokpo lake. Ahokpet laso asai jongsi nelitum labangso rong arak along non kaningje alam aputhak Karbi recho aphan si kapinrem ason, hadak kangton kangthi asonsi dak nelitum theklonglo. Athe chethan ajok lolo, hadaksi ahokpet chethanlo. Lasi labangso alam aputhak abangke nelitum along alangli J.I. Kathar sir, Karbi recho, ilitum a-Karbi recho aphan labangso alam chikubir nangji, labangso alam alangli chingki chethan nangji, labangso alam chingki chethan damde tik ke nelitum rong asar atum pen ke, ba nelitum rong arat atum pen ke nelitum kachesong abang ington ponpe. Laso alam lo, lasi hedi neli mata hedi lahai abangke neli ke lahai ke chelon le, chelon le. Mu aphan abangke kursenem nangviri. Ako nelitum abangke lahai persi persi. Lason nangviri. Mane athema alangtumsi nangpethelo, nangpedinglo, non rong ta itumsi klemlo. Lasi non la J.I. Kathar son son kam klem ke di. Lahai ko ke.